No, e no ta bai en tribuna pasobra manera bo a bisa ku e gran parti ta, laga nos pone asina aki pasobra mi a bis'é hopi biaha kaba pero kada biaha e pregunta ta keda bin, e gran pensamentu ta ku e stadion lo no keda einan, ke men di lo bai hasi otro fasilidatnan einanan i e stadion lo mester bai na un otro sitio. I nos ta den kombershonnan ku hendenan ku por desaroyá stadion. Nos ta kalkulá ku por ta e kantidat di hendenan ku por bishitá un stadion ta pensando entre 3000, 3500. Pasobra si nos mira si bo kue un averahe Almere City ku tin mas o menos 100.000 hende, su stadion mas ku 100.000 hende, su stadion ku nan tin te na momentonan aki ta karga 4501 persona. Ke menti nos por google e kosnan aki anto bo haña tur e informashonnan. Ke menti lokual ku nos tin ku hasi ta traha algu ku lo por tin un durashon largu i teniendo e kantidat di hende ku tin na Boneiru. En bèrdat ku komunidat ta kresiendo pero mester tene kuenta si kiko ta e mihó opshon pa bo hasi pa bo tene kosnan den balansa pasobra nos por grita mesora no ban traha un stadion di 5000, 6000 hende pero e tin su su parti finansiero ku na e momentonan aki nos no tine kompleto. Nos tin ku aserká sierto ministerionan na Hulanda i pa asina nos komo Boneiru por traha un stadion moderno, faktibel ku por wega na internashonal ku por bai tene kuenta kuné den futuro i tambe bo mester tene kuenta tambe ku e parti di e parti di atletik ku kon esaki ta bai ku bo ta hinke den un stadion di futbòl òf esaki ta bin apart ke men ta kosnan ku bo mester komo isla desiñá nan bon pasobra e desishon ku bo tuma awor aki lo sigui sigui konta pa futuro tambe pa bo futuro generashonnan.